Sanibonani molweni ndinamkela kwezasathivini ngesixhosa. Bathe ke besalindile ke abakwaDlamini esibhedlele. Uwenzeni ke busy bafundile into ze-trends ba bayatrenda enemibuzo yoba yintoni into sihleli sitrenda thina siyile family yakwaDlamini ngezinto ezimbi zodwa. Kwathi gqike ukwenzo eqhutywa yinesi ke apho ke kukhona noSibongile cakwakhe. Bayethe besavuya ke kodwa babonakala apha ebusweni uba hayi bajalile kukubona uSibongile. Ukwenzo ke uthe uyavuya ukubabona bebonke ngoba kukhona into afuna ukubaxelela yona. Wabe ke secela isandla sikaSibongile ke embamba ke bajongana ke guys abazali ke khange bakwazi ujika bajonge kukwenzo ngoba noma bebenewari ba ufuna ukuthini lo mntana. Uthi ke ukwenzo lo muntu wesifazane ome apha ecakwami ngumuntu ohleli ezula engqondweni yami yonke imihla. Hayi ke noSibongile ke uyamoyizela ke guys abonyanye phofu abazali ngapha abakwazi nokumjonga uSibongile. Aqhubeke ukwenzo athi ngusofa silahlane wami lona endamphiwa kumdali nabaphansi. Ethi ke sithandwa sami ndicela wazi ukuba ukusukela namhlanje soze ndiphinde ndivumele nto ezongena phakathi kwethu, uyandiva? Sibongile besephendula ke sithi ngiyakuzwa. Uthe ke ukwenza kwifamily yakhe akalindelanga into yoba ke bamcongratulate okanye benze ipati ngale nto, qha yena nje ufuna ukubazisa ngesigqibo asithathileyo ke ngayo yonke into ke. Akancumanga ke phofu wenzeni unendawo ezihlekayo ngapha. Uthe ke ukwenzo nje ndicela namkele ke isigqibo sam. Unjengayo ukuthi makambambe kamjule phaa kude kuSibongile ngoba akamfuni xa konyakanyana yakhe but ke phike sebamfaka mos kuNomalanga wamenzani ukwenza ngeke bakwazi uphinda bamtshintshe ngoku. Exopho ke guys nalapho ziyenzeka uKhuzwayo ebenxile eyipapa ke phezulu efike kuSamke eyinto egaqa ngamadolo ngongathi ufuna ukuprophosa umtshato. So ke guys unethemba ke lento yoba uSamke uzokumtshata. Ngapha kwelinye icala phofu yena uSamke ebebonakele ikhisana noVuma kumnandi and ke ngoku futhi sebethe mabayithathe bayibeke kwesinye istep esilandelayo ke lento yabo, otherwise bayiqalile ke into yabo. But yena uKhuzwayo wazi into uSamke u-in love ngakuye akazi uba uSamke uzithandela uVuma. UThemba ke guys noWenzeni bayabonakala uba bayazama ukuvana. In fact ke uThemba kanangxaki noWenzeni binguWenzeni obekade nengxaki, but uThemba yena uyaqhubeka nokummotivate ke usisi wakhe into yoba ungandimoneli ngetalente yam because nawe uneyakho italente yokuthetha. And ke ngokuWenzeni ukhe wabonakala ezama kukwenza ke into ye-podcast yakhe xa buzenzela mhlawumbi uYouTube okanye something, then kwambhaqa kuThemba esithi yayibona le nto ebendiyitsho into yoba nawe uneyakho italente. So bayavana into endingayitsho ke akusafani nakuqala. Nokwazi ke nincokola noJabu uthi okwangoku basenelakhi ngoba abantu bakwaDlamini abakamangaleli and uthi akathandi into yoba yena aluze uJabu njengotatakhe. Uyacela into yoba yonke le nto makayiyeke. UJabu ke yena guys usenawo umsindo wokuba kwasweleka utatakhe. Ethi ke uzokwazi yena ukudilana naba bantu ngendlela yakhe. Ethi kodwa futhi unethemba lento yoba uSibongile usazoqhubeka nento yokumangalela abantu bakwaDlamini nge-designs zakhe. Phike uSibongile ubuyele kukwenza qha yena akazi. Ugcina ubonakala esekliniki apho kabonwe nguNeli khona. uNeli wasemvuyela ke embuza into ubuzokwenzani. Uthe ke uyolanda i-medication ka-anti wakhe ke usefuna nokwazi ke indaba zakwaDlamini, but uNeli umxelele ke yona nto ingamandla uba uVuse akaseyiyo i-CEO othukeleyo ke efuna nokwazi more. uNeli uthe ngeke akwazi ke kumxelela indaba zakwaDlamini ngoba zizakwazi uba ziphume naye. So ugcina ke uthe uyacela into yoba ke baphinde badibane bancokole amphathele ii-waves zakhe bazokwazi ukuthetha. And ke ngoku ugcina ibonakele into yoba apho ahlala khona kuMamtshali guys akakwazi ukuphila khona because beqhele ubomi obuphezulu. Impahla igcwele yonke indawo. uMamtshali uyakhalaza uthi ngeke mntanam ayiyo le. So uqhele obabomi bakwaDlamini. Njengayo ufikile ke ofisini kaJabu ezocela uxolo. Ethi uyambona uba imhlukumezile kakhulu into yokusweleka kukatatakhe and le nto imhlukumeza kakhulu because yenziwe yikhampani yakhe. uJabu uthe ke uxolisa ngeke kumbuyise uyise. Unjengayo uvumile ukuba umncedisi wayesebenza kwikhampani yakhe kodwa yena wayengazi uba kwenzekani, wafihlelwa yimaneja yakhe.
So uthi after ke ebone yonke loo nto wabona into makathathe abantwana aba bakamncedisi abafundisi abasesikolweni, although ke uJabu bemdelela ke ethi wabona into yoba mawusisele ke ii-food parcels wethu tata afe yena. Uthi ke mna ke ndiyayazi into yoba ibuhlungu into yoba uMazibuko angakwazi ukubona abantwana bakhe bekhula phambi kwakhe bephumelela. Nditsho into efana nee-birthdays noku-enjoy ii-Christmas days nabantwana bakho. Uthi ke mna ndithetha njengomzali, ndizocela nje uxolo. UJabu ke guys ebesekhala kakhulu, bekukubi gqitha, uye wamgxotha kwathi ucela aphume njengaye uthe ke ucela uxolo, and uxolo alithethayo lisuka ekugqibeleni kwentliziyo yakhe. Wenze i-conference ke unjengayo ke apho begcwele khona iintatheli ezama ukucacisa ngobumsulwa babo njengeDlaminis, esithi vele uJabu uva kabuhlungu and ke ngoku ukhangela kwamntu angambleyima, and ke ngoku yena uthi uyitarget because vele usuccessful. uSibongile ufikile ke guys kuJabu, apho afike uJabu emvuyela ke ngokumbona. uSibongile besesithi ke uxolisela ukuva into yoba istudio sakhe sitshile, wabe sitomnyanga ngamanzi amancinci, into engalungiseka nanini. Wabe sesithi ke uSibongile into ayizele phayana ngokuzomxelela into yoba yena noKwenzo bayathandana. Yho, akabi kubi guys kuJabu, ethi uSibongile ndiyamthanda ke uKwenzo. Kweloku zixolisa ke uJabu uvele wathi ke undixelela uba mandiyithini yonke le nto mna, ngoba kaloku uthi uyazi into yoba wena into esidibanisayo soba ithunga umsebenzi. Indlela ebecaphuka ngayo ke guys, uSibongile uye wathi ke hayi uyaxolisa, wamshiya eme apho. But uJabu ubonakele nje into yoba akumnandanga kubi kakhulu. Asazi ke uba izawuba njani ke relationship kaSibongile noKwenzo, kube kukhona noJabu ngapha ozithandela uSibongile. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.